tikulandireni pano pa DPP Press pamene ulendo sopano ukupitirira Profesa atayankhula pa Chirobwe. Ulendo ukupitano pa Zingwangwa ndiye mene mukuonera anthu akuti ayi ife sitisala pano pa Chirobwe koma tikuperekezani mpaka ku Zingwangwa. Ndiye mene mukuonera palepo na mtindi wa anthu mbali zonse kuthamanga uko. Anthu akubwera beso mbali yakumene kubwera convoy ya president. Anthu akuthamanga mbali zonse akuti tikuperekezani bwana mpaka ndithu tikakhale nanunso pa Zingwangwa. Panali anthu ochuluka kwambiri pa Chirobwe. Ndithu taona anthu omwewonso akuti ifetu sitikumvesa, tikufuna tizingokuonani inu adati kotero ali nawo. You see anthu mbali mansewu mbali zonse kuima, anthu kuweva kuluta kuti profesa akuti gemu ndi adati akutero ndithu anthu akuti gemu ndi profesa basi palibenso wina. Ndi zomwe zili kuno ndithu, anthu kuthamanga kuchokera kumene kucha ku Chirobwe komwe tinali. Anthu akungothamanga pano pomwe ndakwera pamwamba penipeni pa cruiser imeneyi, pamwamba mene mukukwera airport mukuonera pamenepo tili ife anyamata anu atulankhani anu a DPP Press tili pano ndithu nafeso mbali zonse. Anthu akuti ife koma profesa papa somano tikudusa pa Zioni pa Chimwankhunda. Inu amene mumaziwa bwinobwino ku Blantyre tadusa ndithu pa Zioni. Uyo ulendo ukupitirira uyo mbali zonse zasewu. Anthu akuti profesa paliponse kwisi anthu ndithu, anthu kumunyadira ndithu president wawo. Mbuyomu the convoy is cruising, people are still coming. Anthu ambirimbiri we are told kuti pa Chirobwe pasonkhana unyinji wa anthu osakhala wamasewera, pasonkhana unyinji wa anthu osakhala wamasewera ndithu. Tikumva kuti pepa pa Zingwangwa, so tikupempheni kuti mukhale nafe ndithu. Ife tili pano kukupasirani mene zinthu zikhalire zimene zithere siku la lero. Anthu akuti chala mwamba paliponse pamene tikudusa tikukumana ndi anthu ochuluka kwambiri. Anthu ayima mbali mwansewu kuyambira komwe ku Chirobwe kudusa pamene paja pa Chimwankhunda. Pano sopano we are approaching Zingwangwa Trading Center, koma tikungoona anthu mbali zonse akuti adati ife sitikachita mistake koma ndithu kukupasani voti. Ndi mmene zilili kuno pano pa DPP Press tili pano ndithu kukupasirani satane wa mmene zinthu zikhalire siku la lero. Pano the presidential convoy pano ndithu the presidential convoy ndi manager mukuiona pasogolo paja ndithu kuti ife adati anthu ena omwe ali ndi magalimoto awo akwera, ena njinga akuti ife tikuperekezani mpaka pa Zingwangwa pamenepo. Ndiye ndikupempheni mukhale nafe ndithu pano pa DPP Press. Ife tili pano kukupasirani satane wa mmene zinthu zikhalire lero pamene tikunena kuti tikuseka kampeni sopano ulendo okonzekera kuti Amalawi aponye voti ndipo akasankhe asogoleri, kuyambira asogoleri wa dziko, aphungu komanso makhansala. Ndiye ndi zomwe zili kuno siku la lero. Pano sopano tikuti tafikano pano sopano tikuti tafikano pa Zingwangwa pamenepa
ndipo convoy ya president Profesa Arthur Peter Mutharika kuyenda pang'ono kuyenda molunjika ndithu komwe asonkhana anthu. Tsopano amene tafika apa ndi pa Zingwangwa Trading Center komwe tikuona kuti pasonkhana anthu ochuluka kwambiri. Anthu akhala kudikira kuyambira mamawa kuti profesa afika pano ndipo awayankhula. Anthu ena tatuka nawo komwe kuchirobwe, ena atijoyina mene timadusa muchimangunda kufika pano pa Zingwangwa Trading Center mkatikati mwa mzinda wa Blantyre. Ndiye tikupempheni lero ndithu the atmosphere ikuchita kuoneka kuti anthu sakumvetsa kuti lero ndi siku lomwe tikuseka campaign. Anthu angofuna kuti hayi pangolini APM azingotiyankhula basi. Pamalo eni omwe president aime sinafike amene mukuwaonawo tsopano ndi anthu amene asonkhana kuchokera komwe anthu kuwadikira ndithu a president.
Ayi zimene zomwe zikuchitika kuno tsiku la lero, anthu akuimba kuti ona pang'olini, ona pang'olini, ona pang'olini. Kuchitika zinthu zosangalatsa kwambiri kuno ku Blantyre. Kunena mbali ya weather ndiye ayi nyengo ili yabwino ndithu, kuli nyengo yoti yadzuwa, kazuwa kabwino kwacha kuonena kuti sikakutentha sikakutani, ndi zabwino zokhazokha zomwe zikuchitika kuno ku Blantyre, pamene tikunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ali pano kuti awayankhule anthu. Tsopano tikuona pomwe President Profesa Arthur Peter Mutharika leo mzinde wa Blantyre bado basi kwamba anaendelea kubadilisha magamba. Binamo asega damu usige Profesa Arthur Peter Mutharika apita wazo President wetu wa dziko la Malawi kuyambira pa 16 pano tikulandireni pano pa Zingwangwa siku wesero mafika ino bwana mwini waje ni Ngalande epi Ngalande shadow watu ni makasala onse abwera pamwamba pano kuti a president wetu awole makasala watu onse mapitiza ndo yemegezeka Angalande wala ni pafupi sipano wana president tikulandireni muzinda uno wa Zingwangwa. Kuna ndikumene inu munakulira, kuna ndikumene inu mmakhala mukatuza kuti ndi agogo anu mmakhala mu mzinda uno. Takulandirani mabwera kwanu. Apita waye! DPP waye! Bwana presidenti mwaulemu kuno kumzinda wa Blantyre anthu awakhala kunamizidwa kuti mukawina pa 16 pano musiyasi mupitiliza ndiyeti kuti ndiboza la nkunkhuniza inu tili nanu mpaka na 2030. Apita waye!
zikomo kwambiri ulendo utalikabe tipepe Dr. Bentili abwere pano angophunzitsa sana apasi ashadwa pano kuti ayankhuleko. TPP woye! Atati woye! Tufuna atati alowe mboma si choncho. Mavuto atate si choncho. Kuti zimenezo zichitike tikufunika tikavote. Ndiye ndikupempeni kaya chovotera chathu chinasowa, kaya natibera, kaya tinagulitsa, siku lovota tonse tituluke tikapite kuvota maina athu aliko. TPP woye! Chachiwiri voti akutsegula nthawi ya 6 koloko kulekeza 4 koloko osati 6 ngati kale paja iyayi. Ndiye chonde pasapezeke opita govota itata 4 koloko. TPP woye! Chachitatu mapresident athu alipo ambiri amene akupikisana. Ndiye pamene paja ayikati mabokosi tochepa tikakachonga molakwika mchongi watuwo ukagundira mapresident ena ndesa akawerenga. Ndiye ndikupempeni tikavote ngati mmene chikuonekera chizachiona. Chochongacho chisakapitilire mbogosi kukafasira bwinobwino kukangoti chani? Kukangoti chani? Kwa amene amadinda osakatenga inki yambiri kainki pang'ono kupita mbogosi kuti chani? Tikapanga choncho nkupukuta komanso akatipatsa chovoteracho tikayambe tayang'ana kaye kuti chovoteracho chilibe inki ina komanso ndiposta chonga awa akubawa afuna akakupatsa choti chili ndinki kale cholinga mukakachonga sakawerenge mulola. TPP woye! Pamene pali atati pali chipanga chingati? Pali chipanga chingati? Komaliza amayi ndi abambo voti ya ulendo uno ili ngati ya 1994 kusintha kugwirizana. Voti iliyonse imene kuti akapereke kuzipani zina zilizonse kupatula DPP zikutanthauza kuti mukuyipasa mpata Malawi Congress Party kuti ipitirire boma mulola. Voti nditani? Voti nditani? Zikomo kwambiri bwana. Chala mwaba bwana president pantunda papa pali msonkhano wanyamata uzungulira mutu aja amene asi amalawi mmavuto koma ngakhale anthu ali pano kumeneko kulibe iyayi. Anthu akhala pano kudikirira inu mpulumutsi wawo. Bwana Mulungu akudaliseni kwambiri chifukwa kale kunchambako anthu ali panowa achuluka kulibe anthu iyayi. Ndiza masanje ndiza anthu ozungulira mutu, anthu amene anakuukirani inu, anthu amene anaukira Malawi, anthu amene akuyikani inu mmavuto. Kupanda UTM MCP sikala amuna boma iya chacho anthu amuna kuplanteya palibe chifukwa tokavoteranso UTM, palibe chifukwa tokavotera chipani china chilichonse. Chipani chanu ndi chipani cha DPP. Lero akuyankhula manyoza kumakunyoza linu bwana titana nawo. Ife anyamata tilipo timauza kuti saizi yawo ndi ife, saizi yawo ndine mwana wanajaza kipara majini matampa anyamata kumachoni sitimaopa iyayi. Adi kutundako ni masanje amenewo, ni masanje amenewo. Baba ndilimene lini pati? Baba ndiliti nyamata wanu Ngalande yamene akuyimira kuno ngati MP watu ni mashado kasala amene ali pano. Tango peleka ni moni Ngalande. Tibiwe Professor Zapita Mfanika pa 16 bana Zeka bwana State President tukambira pa 16 September pano. Ife ndifokondwa bwana kuti mwatiendera. Ndipo ndifuna ndikuoneseni mwachangu makansala anu amene akugwira ntchito tamandika m'mawadimu. Uyu ndileni Scholastica Kanzeya. Ife tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri ambuye akudaliseni. Chala mama. Apita woye! Bwana kummawa kunali komwe kuno. Anthu anasonkhana kuti ayi mavoti watingweka nthumba munye mune mukasiye kunyumba kwa bwana kuti abwese siku lovota. Ndiye nati ayi tima pansi masiku asala awiri. Samalani voti yanu. Amene akunena kuti lachiwiri voti yanga ndi APM. Chala mwamba. Chala
Kilimanjaro. Tangu awepani. Tangu awepani atatiwa. Tangu awepani. Awepani. Apita woye. Vice President Tawia. Chama Bajara Mamba. Zingwangwa chama Bajara Mamba. Si adadi timafuranja afika eti. Amene akale president watu pa 16 sijojo. Chama Mamba. Chama Bajara Mamba. Amene akuti chakwera achoke chama Mamba. Chakwera achoke. Chakwera achoke. Sakuzwa kuendesa ziko. Sakuzwa mafuta Malawi. Kuandieni ya president yatu Professor Arthur Peter Mutharika ulimwanu. Komaso a Professor Gertrude Mutharika ulimwanu. Amene mukale first lady a Malawi onse pa 16 September. Iwe a president kulandireni kuno kuzingwangwa. Madi kuno ndikwanu makalako. Mwaona mina ndikulandirani pa zingwangwa pano. Tarandira rezi. Tarandira. A president ife tinakumana ndi onse akuwa misika kuno ku Blantyre. Choyamba timene anandifunsa kuti ndikuuzeni ndikupepesa kuti pa 2020 Blantyre inapaka mistake inapota kwambiri MCP sichojwedi. Koma natisimikizira kuti msapangaso mistake pa 16 September. Sichojo? Akuti mavoti onse akuno kuzingwangwa komaso Blantyre ndi anu. Iwoye. Akuti aona mavuto, aona nyekwe chifukwa cha Chakwera. Sichoncho? Katumbi akukwera chifukwa cha Chakwera. Sichoncho? A president shuga muna musia pa 350 uja. Pano ndi 5,000. Antu tose tinasi ya kumati. Sichoncho? Situ kumeyaso ngakale kuchinangwa sichoncho? Iroye. Mafuta upiki latina amina nali 1,800. Pano ndi 20,000. Sichoncho? Cheteleza uja 18,000 uja. Ndi 200,000. Koma ntunda wa Malawi ukubera aso pa 16 September. Kuta zakonze economy yatu. Kutiso ndalama zakunja zizipezeka. Sichoncho eti? Ukulepera inu kupita ku South Africa ukakula zinthu. Ukulepera kupita ku Zambia kapena ku Tanzania mkulepera. Kuti wewe koma Professor Arthur Peter Mutharika zose azikonza. Sichoncho? Takuliza naye. Koma amenewa ndipempheni ya president athu tikupita kutali. Kuti mwayankhule akuzingwangwa. Mwasimikizire zomwe muchite. Kukatenga boma pasipite.
Zikomo. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Zingwangwa oye! Zingwangwa oye! Zingwangwa oye! Gandi oye! Gandi oye! Dosa oye! Dosa oye! Moyonse! Mwibwanji! Ine ndime kwambiri. Choyamba chifukwa cha nthawi ndipereke ulemu kwa onse amene mwina kulanda ulemu wanu. DPP oye! DPP oye! Chachiwiri nene kuti munthu amene akuna kuti ine ndikayina ndili ndidzasawa president ameneyo mutu mwache muyambuye mtengeni. DPP oye! Ine navomera kuyimanso kachiwiri kuti chine zinthu ziwiri. Choyamba ndipulumutse dziko lino, chachiwiri ndikonze dziko lino. Patanga sindingayime ndikuwina ndikuthawa after that. Ndikhala busy kukonza dziko lino mpaka nthawi yanga ikadzatha pa 2030. DPP oye! DPP oye! Choyamba ndiosangalala kwambiri kubwera kuno ku Zingwangwa. Ndimakhala kuno pakona apo nthawi imene ndikugwira ntchito as a clerk ndisapite ku America, nayi clerk koma personal assistant kwa Honorable Willow Chokani ku Limbe headquarters pansika wakale paja pale pa Minister of Labor. Then his personal assistant so makawa kona hapo de anonymizwa kwambiri komanso jimali kona kwambiri ndo sanga kwambiri kwa kope zonse komanso sanga kwambiri jonchi komanso nkope za chikondi ndikuri ziko kwambiri ziko kwaro nyenju tomenewe ine sinaone ng'antu ngala choncho kuno ku Zingwangwa de kusonyeza kuti mbayi wano mnani wakuno mwamulande lero kuno ku Zingwangwa ndikunziko kwambiri kwambiri inenso ndosanga kwambiri kuzakona ndi kuno ku Zingwangwa ndikuimonse ndosanga kwambiri mfakana kuti mone nonse ndosanga kwambiri ndikoye nachamba mavuto a dziko lino monga anena gavana pa Tuesday ndi siku lalikulu kwambiri lofunika kwambiri chifukwa tizasankha president watsopano. Ndikoye tamvana aliyense akavote ndani amene akavote Tuesday. I want to say aliyense ndani amene savota palibe Capricorn pano palibe Capricorn tonse tikavota. Very good, nonse mukavote chifukwa tifuna kuti tisinthe dziko lino lili pa chipinjo choopsa kwambiri. Dziko lino lili pansi kwambiri
ziko lozunzika kwambiri. Munganena aku United Nations akuti pa Michael High 93 Malawi ndi number 2 pa anthu achisoni komanso anthu omvesa chisoni. Ndivimoye omvesa chisoni chifukwa chanja anthu banjala eno sakani manyumba abwino, eno sakani zovala zabwino zosiyana, ena alibe ntchito, ena akulephera tengana kupita ku sukulu. Ndivimoye ndi chifukwa chache manifesto tanena kuti kuyambira September sukulu ikhaya ulere. Ndivimoye koma ndifunse ziko kwambiri, koma ndifunse makolo onse kuti nikadampeza kholo wina ali pamuzi ndi mwana amene ayina kupita ku sukulu komwana sakupita ku sukulu ndi azakhala mavuto kwambiri. Kwa ndifuna aliyense apite ku sukulu, aliyense aphunzire kuti ziko lipite pamwamba. Tamvana zimenezo choncho zimene tichita. Komanso tili plani yokuti ngati munthu ali kudwala ndi waita apply passport kuti khaya apite ku India, khaya apite ku Mangande, khaya apite ku America ande passport ya ulere. Ndivimoye ndizimene ife chifukwa ife IDPP timakonda anthu. Manifesto mati people centered manifesto. Kulichonse chimene tichita chikhala chothandiza anthu, osati munthu mmodzi ayi, koma chothandiza anthu onse muno Malawi. Ndivimoye the people centered chimenezo ndi tibweza osiyana manifesto mo zambiri ngati ngongole za anyamata, azimayi, komanso za maselo zikhala mmenemo zosiyana, komanso matenko koleji azabweranso kuti muyambe kupita kaphunzira maluso ndi zosiyana zonse zoti zachita, koma kuti zitheke ndi pa Tuesday ndikudziwa kuti ena akufuna kubera, akufuna kubera chisankho chakudziwa kuti popana chinyengo sanga wine ife tikasogolo, ife tiuko iwayo mbuyo kwambiri. Ndiye mutengere kwambiri, mungani na pia ja mutengere muyang'ane kamuntina akupasira maballot paper 3 muze monitor kuti mene sizoledwaya munthu aliyense ballot paper imodzi osati fiya. Tamvana zimenezo choncho mukhale ma-alert, ma-monitor, be on the alert. Chifukwa itu ni nkhondo, iyi ndi nkhondo yopsa kwambiri, nkhondo yopsa. Nde tifuna ife tiwite nkhondo imeneyi kuti ziko libwere mchimake. Ine ndifuna Malawi akhale Malawi okomera anthu onse. Ndifuna Malawi okomera anthu onse, Malawi osakomera mtundu umodzi kapena dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi, koma anthu onse chansanje mpaka kuchichipa mkotakota mpaka mtsinje. Munthu aliyense akhale osangala, akhale wani chifukwache tisintha dziko lino kuti ndalama za msonkho zija, nepeleka msonkho uja
zikapita kulima kuja zibwenso kumadera. Zibiboye zibwe kumadera kuli nogwisa nchito kamfa kumanga school kamfa kumanga nseu chicho sechi kachipatala mwini ufu komanso muzema ntfamizi wa nchito kudakhaini mwayo pana nchito opeza nchito choncho ndava kuti nthawi yanga yatha twati bila kutayi koma ndikuti zokambe ziko Zingwangwa. I love you all. I love you all. I love you all. Ziko kambe ziko nonse. I love you. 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 Ziko.